Riap ma hita jongjong. Dear, puji hita Tuhanta, marhitei dodingta, humbani Haleluya nomor 414, ayat 1, ayat 2, pakon ayat 5. Eta nasiam. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amin. Puji ma Jahowa, ale sab tanoh on. Roh ma nasiam hu lobei ni hata soman olob-olob. Ia do simada hita, Ia do na manompa hita, bangsa-Ni anjaha diri-diri. Ham na dob patubuhkon bah tubuh i lombang-lombang, na mambahen mataor bah i holang-holang ni dolog-dolog, das hu laut parsaranni ihan-ihan. Ham do na manjadihon ari parangan, ianan parsaranan ni manuk-manuk, na patahon dodingni humbani ranting-ranting ni hayu in. Ham do na patubuhkon poyon-poyon bani pinahan, anjaha suan-suanan sihol-holongan ni jolma. Ham do mambahen bulan laho manatapkon parangan, mataniari pe oto do ianan hasintonganni. Anggo poltak mataniari, haluar ma jolma manohu horjani. Anggo bod ma ari, mulak bei ma jolma in manohu podomanni. Anjaha luar ma binatang borngin mansarihon sipanganonni. Ronsi sadokah ni dokahni do hamuliaon ni Jahowa. Malas do uhurni mangidah jadi-jadianni. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, paridop ni uhur na tarsulung. Marolob-olob do hanami humbani gok ni tondinami, mangidah janah mangahapkon holong-Mu na banggal in bani goluhnami. Ipuji janah ipasangap hanami do Ham, halani pasompat Ham do hanami roh hu lobei-Mu. Bani panorang on sihol do hanami gok tarima kasih ampa puji-pujian hanami bani Ambilan na Madear na dob ondos bannami. Gogohi Ham ma hanami marhitei kuasa ni Tondi-Mu, ase margogoh hanami laho pataridahkon idop ni uhur-Mu ampa sura-sura ni uhur-Mu. Itaron Ham do haparngiton marhitei silang in, laho pataridahkon arga ni jolma in bani Naibata, ase talup hanami ibagas parsaoran pakon Ham. Ibagas goran ni Tuhan Jesus hanami martonggo. Amen. Duduk ma. Ididah Tuhanta marhitei dodingta humbani Haleluya nomor 402, ayat 1 pakon ayat 2. Puji ma Naibatanta. Tangar hita ma titah Naibata na parlobei das hubani na paopatkon pakon artini. Na parlobei. Ahu do Jahowa Naibatamu, nini Naibatanta, lang ma roh ho marnaibata na legan sobali Ahu. Paduahon. Lang ma roh ganaonmu, anjaha lang ma roh usihanmu barang aha na i nagori atas, pakon na i nagori tanoh on. Age na ibagas bah pakon na i toruh ni tanoh. Anggo na gabe isombahon barang sibalosi. Patoluhon. Lang ma roh sobutan goran ni Naibata anggo lang tiba jujur. Ai hona uhum ni do magira sagala na marhakuphon goranni. Paopatkon. Ingat ma manrabuhon ari Minggu in. Bagas na onom ari ma horjahon sagala horjamu. Tapi anggo ari papituhon in, ari parsarahan ni Jahowa Naibatamu do in. Lang ma roh ho marhorja ibagas na sadari in, barang anakmu pe, barang borumu pe, barang na rohkon ho dalahi, barang na rohkon ho daboru, age pinahanmu pe, age sinhuta na legan na roh hu hutamu. Ai ibagas na onom arian do itompa Naibata langit pakon tanoh pakon laut ampa haganup isini. Dob ai marsarang do Ia bani ari papituhon in. Halani ai do ase ipasu-pasu Naibata Jahowa ari parsaranganni ai, anjaha irobuhon. Songon aha do artini ai? Sonon do. Maningon biaran, holongan janah tengeran uhurta mangidah Naibata, ase mangidah sagala na adong i tanoh on. Ai Naibata mula pakon harohanni sagala pasu-pasu na madear. Lang adong sisombahon na legan. Barang mangindo hagoluhan, atap mangalop tuah hubani basa na adong i tanoh on. Pansing anjaha tumang do goranni. Halani ai ulang hita mamurai marhija barang manimbung marhitei goranni. Bani na martonggo hita, bahen puji-pujian ma ai bani Tuhanta. Bani bagei ni na masa, totap patimboronta goran ni Tuhanta. Age sanggah hasosakan, hasusahan ampa malas ni uhur. Tumang janah sangap do goran ni Naibata ibagas horja, horjanta siganup ari. Haringgason hita ma laho manangihon, mangguruhon, mandalankon pakon mangajarhon hata ni Naibata. Sonai ronsi na papansingkon ari Minggu. Riap ma hita martonggo. Doding hita. Doding hita. Dodingta humbani Haleluya nomor 235, ayat 1 pakon ayat 2. Na mungkab do surga. Martonggo ma hita, sabothon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ale Tuhan Naibata Bapa nami, roh do nuan hanami marsombah hu Bamu. 122 tahun ma nuan hataMu simalum, mangajari ampa mambadahi hanami ganup ari. Domma sonin dokah ni hataMu, tarbogei maraloli. Domma porsing ome, ome in, janah boi ma sabion. Tapi hurang ope pangkobasonon nami, tarjomah do hanami Tuhan nuan bani hajongjongan nami. Mardingat sonin ma dokah ni Ambilan Namadear in ibaritahon hubannami. Namin taridah ma buah na madear marhitei pangabak ampa parlaho siganup ari, lam-lam paruhuran, lampot panise. Marparlaho na jenges janah porman marpangabak. Tapi gok dosa do hanami Tuhan. Subil ni uhur ampa latih do marisat-isat bani uhur nami. Holong lambin borgo hubani hasoman, sonai homa age hu Bamu. Domma dao langkah nami hubani harosuhMu. Marsidalian mangkorjahon na soman na pamalas uhurMu. Marsura-sura pajunjun habayakon ni dunia gabe lupa martarima kasih, ronsi mambalosi Ham. Las sedo bani horja i kuria, rosuhan bani halilian na parsuma. Tartolsu do sipata hanami mulak hu hagolapan. Marhitei na martua Tuhan, marutol barang sonang idalani dalan hamagoan. Halani ai, ibagas hundul pakon toruh ni uhur, roh do hanami hu lobeiMu, mansopotkon dosa nami in. Sasap Ham ma dosa nami in, tompa Ham ma uhur na baik bennami, ase ulang idungkun hanami mardosa dompak Ham, age dompak hasoman nami jolma. Hata ni Naibata bagah-bagah pasal las bani dosa. Ia do ipajongjong Naibata gabe hite pardearan marhite haporsayaon bani darohNi ai. Laho patalar hapintoronNi, halani domma isangkuhon dosa sapari ibagas sabar ni uhurNi. Martuah ma halak na dob sinasap salahni, anjaha na dob nirungkub dosani. Martuah ma halak, anggo lang ihira Tuhan in bani dosani bani. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i gabe. Amen. Dodingta humbani Haleluya nomor 499, ayat 1 pakon 2, ai ma Panorang Olob-olob. On ma panorangta banta bapa inang sonai age na maposo, na laho marolob-olob tene. Ase dodingkon hita ma doding olob-olob. Hita haganupan kuria ni Tuhanta, mamungkah humbani tahun 1903, domma ondos banta halak Simalungun, ai ma Ambilan Na Madear in. Das bani panorang on, 122 tahun ma hita na dob ibagas haliharon ni Tuhan in. Halani ai nasiam kuria, aha ma na talup gabe pangakuanta? Anggo sonai do tanda ni bulat ni uhurta, dodingkon hita ma Haleluya. Puji hita use Tuhanta. Sonari itaruhon hita ma galangan boras tenger hu lobei on. Ya, sanggah mandakkon siluahta hita boras tenger, ase idoding hita ma dodingta boras tenger. Amen. ise humbani awal tene. Pasu-pasu-Mu Tuhan. Pasu-pasu-Mu, o Tuhan, buei do humbannami. Usih bai hayu na marbulu, marbuah na damos do. Goluh nami pe jorgit do, sonai ge tonduy nami. On ma na gabe itei nami, laho manjumpahon Ham. Andorang ma siluah nami, o Tuhan, surduk do ibahen hanami hu Bamu, boras tenger tanda ni ihuthon hanami bani pesta malas ni uhur, boras tenger tanda ni ihuthon hanami parsimada bani pesta-Mu. Andorang ma siluah nami, o Tuhan, surduk do ibahen hanami hu Bamu, boras tenger tanda ni ihuthon hanami bani pesta malas ni uhur, boras tenger tanda ni ihuthon hanami parsimada bani pesta-Mu, boras tenger tanda ni ihuthon hanami bani pesta malas ni uhur, boras tenger tanda ni ihuthon hanami parsimada bani pesta-Mu. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya. Yesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, manaron na parngit bani panorang si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itaon, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma huria. Sonari masuki hita ma acara khusus. Na parlobei ma ai mambasa, manaksihon video tonah ni pimpinan Sinode GKPS. Janah na paduahon kanon olob-olob. Olob-olob hubani 2025 ibuakkon sintuanta Ian Munte. Dobkonsi ai, pelantikan panitia HUT ke-46 dan Natal 2025. Na marihut kesaksian pujian humbani paduan suara Duta Kasih. Baru masuk pe warta, janah tonggo pangawition. Ai ma na songon acara khusus tadi. Horas. Salam olob-olob 122 taun, pardas ni Ambilan Na Madear i Simalungun. Kuria ni Tuhan, sadari on iolobkon hita do i kuria on, na dob 122 tahun pardas ni Ambilan Na Madear i Simalungun. Ibagas uhur na martarima kasih hubani Tuhan, isisei hanami nasiam i kuria on marhitei tonah olob-olob kuria. Bani olob-olob kuria GKP satorap on, topik mingguan banta ai ma, dompak na mangkabiarisi do panonggor ni Jahowa. Age pe roh maju ni jaman on, anjaha roh buei ni kecanggihan teknologi na boi mangurupi horjanta, pitah Jahowa do sihabiaranta. Ambilan Na Madear na dob das i tanoh Simalungun, patugahkon hubanta, paboa ai banggal do Jahowa, talup tumang pujion. Ia do sihabiaran na mangatasi sagala naibata na legan. Panorang olob-olob ai ma sada panorang partumpuan ni ganup pagori ni GKPS, ase riap marmalas ni uhur mangolobkon Ambilan Na Madear na dob ondos banta. Riap ma tongon ganup pagori ni kuria in marmalas ni uhur, mandoding ampa mamuji Tuhan, martarima kasih ibagas malas ni uhur na gok. Ulang adong be na hatadingan. Songon na tarsurat bani Lukas 3 ayat 6. Anjaha idahon ni sagala jolma ma haluahon na humbani Naibata. Songon nini doding bani Haleluya nomor 499 in, domma lihar nuan ganup i kehen in, ge i huluan, in ma kuasa ni hata ni Tuhan in mandilo hita. Idilo do hita, ase totap manramotkon Ambilan Na Madear in. Marhiteihon ni ai, lambin hagoluhkon hita ma hata ni Tuhan in bani ganup ari-ari ni goluhta. Songon na tarsurat bani 2 Timoteus 3 ayat 16, ase sirsir ma hita mamake hata ni Tuhan in laho mamodahi, maminsang, pauli-ulihon, ampa manogu-nogu hu hapintoron. Totap ma Ambilan Na Madear in manondangi hasimalungunonta na bayak in. Ulang ma tarpudi hata ni Tuhan in, halani mandalankon adat hajolmaon. Ahap Simalungun na pataridahkon ahap parsaninaon ampa pardiha-dihaon, maningon boi do isondangi Ambilan Na Madear in. Habonaron do bona, ai ma falsafah ni Simalungun, na patongahkon nilai-nilai hasintongan, maningon dihut do homa isondangi Ambilan Na Madear. Sonai homa slogan sapangambei manoktok hitei, na mangojur ganup kuria ase marsiurupan, totap do hita isondangi Ambilan Na Madear in. Idilo anjaha isuruh do kuria ni Tuhan in bani misi ni Naibata, marhitei na mambaritahon Ambilan Na Madear hubani sagala na tinompa. Ase gabe sipardihut ma ganup pagori ni kuria in, anjaha gabe pasu-pasu ma tongon bani masyarakat, bangsa pakon negara. Sonai ma tonah on ipadas hanami hubani nasiam, Tuhan ma na totap mangkasomani hita haganupan. Horas. Salom banta haganupan, manggoki malas ni uhurta bani olob-olob kuria sadari on. Riap ma hita mandodingkon kanon olob-olobta, kanon olob-olob GKPS tahun 2025. Rup mandodingkon hita dua hali, dob ai ibagi hita ma kelompok sesuai saf ni parhundulta, on nasiam ma ijon inang kelompok sada, kelompok dua, kelompok tolu, kelompok opat, dodingkon hita secara kanon holi dua hali. Dua hali hita rup, dua hali hita markanon. Nasiam na i balkon masuk ma kelompok sada. Tene. Ni ai riap ma hita jongjong haganupan, riap hita mandodingkon dua hali sebelum kanon. Be ma bai horja gareja, sai ringgas be ma bai horja gareja, sai ringgas be ma bai horja gareja, sai ringgas be ma bai horja gareja, ai ma tandani na dob ipaluahon, ringgas be ma susian ni Jesus, ai ma tandani na dob ipaluahon, sai ringgas be ma bai horja gareja, ai tandani dong malas ni uhur, sai ringgas be ma bai horja gareja, ai ijin do dong malas ni uhur, ingon marbuah do susian ni Jesus, ai ma tandani na dob ipaluahon. Tarima kasih ma banta haganupan, tarpuji ma Tuhanta. Sonari masuk hita ma acara khusus na berikutni, ai ma pelantikan pengurus panitia hari ulang tahun GKPS Depok ke-46 dan Natal tahun 2025, ase hu lobei ma nasiam panitia na sihol ilantik. Salinari dilo hanami ma ganupan nasiam panitia na sihol ilantik hu lobei on. Bani nasiam anggota ni seksi, ase jongjong ma i tempat, koordinator i lobei, tapi anggota panitia seksi jongjong i tempat. Doding ma. Dodingta Haleluya nomor 375, dodingkon hita ayat 1 pakon ayat 3. Ijon do au Tuhanku, sai suruh Ham ma au. Jemaat yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus, dalam rangka menjalankan tugas panggilan dan suruhan gereja, bersekutu, melayani, dan bersaksi, gereja memerlukan dukungan seluruh jemaat dan pelayan yang telah dipilih dan ditetapkan di gereja ini. GKPS Depok tahun ini telah melayani selama 46 tahun. Suatu perjalanan yang cukup panjang, dan kita telah merasakan bagaimana berkat pemeliharaan Tuhan dalam kehidupan berjemaat, baik pemeliharaan fisik gedung gereja, pelayanan, serta berkat pemeliharaan jemaat secara pribadi maupun keluarga lepas keluarga. Sudah sepatutnya kita bersyukur atas berkat pemeliharaan tersebut. Lewat ucapan syukur tersebut, kiranya kita makin memelihara dan meningkatkan hubungan yang erat dengan Tuhan si empunya gereja. Jemaat yang terkasih, kita juga bersyukur karena beberapa bulan lagi kita akan memasuki masa-masa perayaan Natal dan Tahun Baru, masa di mana kita kembali merenungkan pengorbanan Tuhan kita Yesus Kristus yang mau turun ke dunia untuk menyelamatkan kita yang berdosa. Natal dan Tahun Baru tidak lagi sebagai rutinitas pelayanan, tetapi boleh menjadi saat di mana kita terus memperbaharui serta mengevaluasi sudah sejauh mana kita melaksanakan tritugas panggilan gereja. Untuk meningkatkan kualitas ucapan syukur kita untuk kedua kegiatan tersebut dan supaya dipersiapkan dengan baik dan sesuai dengan program kerja tahun 2025, kita membentuk dan menetapkan panitia perayaan hari ulang tahun ke-46 dan Natal tahun 2025 GKPS Depok. Dan saat ini, panitia yang dimaksud telah berdiri di hadapan Tuhan dan jemaat untuk menerima tugas dan pelayanan tersebut. Saudara-saudara panitia, melalui pekerjaan pelayanan saudara, diharapkan rencana kita untuk merayakan perayaan hari ulang tahun ke-46 GKPS Depok dan Natal tahun 2025 dapat berjalan dengan baik sesuai dengan tujuan yang telah ditetapkan di atas. Karena itu, kami mengharapkan agar dilakukan upaya-upaya untuk melaksanakan rencana tersebut. Tentu saja, upaya-upaya tersebut haruslah mendapatkan dukungan dari seluruh warga jemaat. Karena itu, marilah kita sehati sepikir dalam mendukung upaya yang dilaksanakan panitia, termasuk dalam doa pribadi kita. Dalam hal ini, saudara-saudara panitia adalah kawan sekerja bersama-sama dengan pelayan lainnya di jemaat ini. Oleh karenanya tetaplah berserah dan mengandalkan Tuhan dalam melaksanakan, menjalankan tugas dan pelayanan saudara. Kiranya kasih karunia Tuhan kita Yesus Kristus menyertai saudara-saudara dalam menjalankan pekerjaan dan pelayanan saudara-saudara. Amin. Kita Dodingta Haleluya nomor 503. Dodingkon hita ayat 1 pakon ayat 2. Ham do na boi mambahen ahu talup, hatengeran bai horja. Ham do na boi mambahen ahu talup, hatengeran bai horja. Ase torsa horjaku ganup, Ham do na mardimata. Mega, mega uhurhon mangkorjahon parentamu. Boi ahu mirgas Tuhan on, Ham do na mamasu-masu. Ibasa Sekretaris Jemaat ma surat keputusan. Ibasahon hanami surat keputusan pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok nomor 327 garis miring skep garis miring A.15.1 garis datar angka Romawi 7 garis miring 2025 tentang pengangkatan panitia hari ulang tahun GKPS Depok ke-46 dan Natal tahun 2025. Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok menimbang, satu, bahwa dalam rangka mensyukuri berkat pemeliharaan Tuhan Allah dalam perjalanan GKPS Depok sehingga tahun ini memasuki hari ulang tahun yang ke-46. Dua, sehubungan dengan perayaan Natal yang semakin dekat dan diperlukan persiapan-persiapan yang baik. Tiga, untuk menjamin kelancaran kegiatan-kegiatan hari ulang tahun dan Natal di atas, dirasa perlu membentuk panitia HUT GKPS Depok ke-46 dan Natal tahun 2025. Mengingat, satu, tata gereja dan tata laksana GKPS. Dua, program pelayanan GKPS Depok tahun 2025. Memperhatikan, satu, hasil rapat pimpinan Majelis Jemaat yang disampaikan kepada Majelis Jemaat pada Selasa, 5 Agustus 2025. Memutuskan, menetapkan, pertama, mengangkat panitia HUT GKPS Depok ke-46 dan Natal tahun 2025 sebagai berikut. Ketua, Sintua Danson Saragih. Wakil Ketua, Sintua Jintono Saragih. Sekretaris, Inang Nove Julita Purba. Wakil Sekretaris, Syamas Calon Vivi Trisnawati Purba. Bendahara, Inang Sonya D. Munte. Seksi acara, koordinator, Sintua Joni Amran Girsa. Anggota, satu, Sintua Hor Agusmen Girsa. Dua, Sintua Mambo Saragi. Tiga, Syamas calon Roland Damanik. Empat, Sintua calon Juarni N. Purba. Lima, Bivo Bien A. Saragi. Enam, Inang Happy boru Damanik. Dan semua ketua seksi kategorial. Seksi dana, koordinator, Sintua Melan Damanik. Anggota, Sintua Eston Sinaga, Inang Anna Maria Napitupulu, Inang Yusmeida Tanjung, Inang Silia Saragi, dan semua koordinator sektor. Seksi perlengkapan, koordinator, Sintua Yanto Purba. Anggota, Syamas calon Jan Erwin Sumbayak, Sintua Jenriaman Tondang, Josane Freddy Silaban, Rado Halomoan Purba, dan Bintaman Damanik. Seksi keamanan, koordinator, Syamas calon Raiton Saragi. Anggota, Slamet Rohadi Purba, John Abri Sinaga, Niko Sinaga. Seksi konsumsi, koordinator, Sintua Popon Sinaga. Anggota, Syamas Neti Sinaga, Inang Hotmauhur Sipayung, Inang Kurniawati Purba, Inang Mega Frida Sitorus, Inang Maria Novita Purba, Inang Ratna A. Purba, Inang Riana Sidabalok. Seksi kesehatan, Inang Jeti H. Purba. Seksi dokumentasi dan multimedia, koordinator, Sintua Rajawali Saragi. Anggota, Jackson Purba, Christian Budi Purba, Ivan Leo Putra Purba, Junedi Febrianto Purba, Kevin Gabriele Saragi, Noel Sumbayak, Doli Purba, dan Gabriel Purba. Tim musik, koordinator, Syamas Sarman Saragi. Anggota, Syamas calon Rolando Damanik, John Andi Purba, Sintua Chandra Manalu. Kedua, keputusan ini mulai berlaku sejak tanggal ditetapkan. Ditetapkan di Depok pada tanggal 10 Agustus 2025, pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok, Sintua Indra Sahri Saragi, Ketua Pengantar Jemaat, ditandatangani Sintua Charlie Ferry Sipayung, Sekretaris Jemaat, ditandatangani. Di dalam nama Allah Bapa, Anak-Nya Yesus Kristus dan Roh Kudus, dengan ini pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok menyatakan pengangkatan saudara-saudara sebagai panitia perayaan hari ulang tahun GKPS Depok ke-46 dan Natal tahun 2025 sah. Tuhan kiranya menolong dan memberkati saudara. Mari kita berdoa. Ya Tuhan Allah kami di dalam Yesus Kristus Raja Gereja, terima kasih, puji dan hormat kami naikkan kepada-Mu, karena kasih karunia-Mu yang selalu memelihara gereja-Mu melalui pekerjaan dan pelayanan hamba-hamba-Mu. Tuhan, tiliklah akan kami, khususnya tim panitia perayaan hari ulang tahun ke-46 dan Natal tahun 2025 GKPS Depok, yang oleh jemaat di sini telah menetapkan mereka sebagai pelayan di GKPS Depok, kini berdiri di sini menerima tugas pelayanan tersebut. Tuhan, kiranya senantiasa memberikan kepada mereka karunia-karunia Roh Kudus-Mu, agar mereka penuh hikmat dan kuasa menjalankan tugas yang diserahkan pada mereka, agar kiranya melalui pekerjaan pelayanan mereka semakin nyata kasih, anugerah, dan berkat yang daripada-Mu kepada semua orang. Taruhkanlah pada mereka hati yang mengasihi Tuhan, sehingga mereka mampu melayani jemaat-Mu, agar kiranya nama-Mu semakin dibesarkan dan dimuliakan di tengah-tengah jemaat Tuhan di GKPS Depok ini. Amin. ase menghadap hu jemaat ma nasiam. Holi sanggah marpoto ipangindo hanami nasiam anggota seksi riap hita hu lobei. Bani hita jemaat, on ma panitia na sihol mandalankon horja pangidangion marhitei hari ulang tahun GKPS Depok bani minggu kedua Oktober tahun 2025, age sonai holi bani perayaan Natal. Bani keputusan majelis jemaat iputuskon do bani tahun on panitia ai ma humbani sektor Kana pakon sektor Kolose. Jadi tiap tahun kita akan bagi dua kepanitiaan setiap tahun. Bani perayaan ulang tahunta holi ke-50, ulang tahun perayaan emas, baru ijai holi rayaon hita secara lebih meriah, anjanah panitiani akan lintas sektor. Sonai ma tugah-tugah nami hubanta, anjanah dukung hita ma sidea ibagas malas ni uhur, idilo hanami ma soman nami PMJ, padas hita ma surat keputusan hubani sidea. Idilo hanami nasiam anggota seksi riap marpoto hita. Tiga, dua, lagi. Tiga, dua, empat. Tiga, dua, empat. Tiga, dua. Salom ma hubanta haganupan. Salam olop-olop ma hubanta haganupan. Ya, terpuji ma Tuhan, na domma manramoti hita, mambere pasu-pasu hubanta haganupan, das bani panorang on hita ibagas hajoruk hita na pula boi manombah Tuhanta in. Halani ai haganupan majelis, pakon kuria, mangkatahon selamat beribadah ma hubanta haganupan. Secara khusus bani nasiam yang baru pertama sekali beribadah di GKPS Depok, pangindo hanami supaya berdiri di tempat, memperkenalkan diri dan tujuan datang ke Depok, tujuan apa. Sekiranya ada di antara kita yang baru pertama sekali hadir di GKPS Depok, kami mohon untuk berdiri di tempat. Ya, ya. Halani adong na pertama sekali beribadah di GKPS Depok, basahon nami ma tingting ni kuria bani minggu na pawaluhon dob Trinitatis, 10 Agustus 2025. Sadari on ibadahta, baik ibadah KBI pakon KBS, dilayani oleh Pendeta Juniati Saragi. Bani minggu na roh, 17 Agustus, ibadahta tolu hali, ibadah KBI pakon KBS dilayani oleh Pendeta Mannes Purba. Kemudian ibadah sore jam 17 dilayani oleh Pendeta Rolandi Situmorang. Masuk hita hubagas tingting na masa pakon na sihol sipamasaon. Seluruh jemaat mengucapkan terima kasih kepada keluarga samas calon Feriando Girsang Inangboru Sipayung dari sektor Pilipi atas persembahan bunga altar yang dipersembahkan pada minggu ini. Mohon dukungan doa kita kepada warga jemaat yang saat ini sedang sakit ataupun pemulihan. Yang pertama, anak sekolah minggu, Felis Damanik, anak dari keluarga Sintua Frans Damanik, Inangboru Banurea, sektor Kapernaum, sempat masuk rumah sakit pada Senin 4 Agustus. Puji Tuhan, saat ini sudah pulang ke rumah. Dari hari Kamis sudah pulang ke rumah dan dalam proses pemulihan di rumah. Demikian juga orang tuanya, Sintua Frans Damanik, sempat masuk ke rumah sakit pada Selasa 5 Agustus, namun pada kemarin, Sabtu 9 Agustus, puji Tuhan sudah pulang ke rumah dan dalam proses pemulihan. Kemudian Bapak Sintua Calon Simpson Purba, sektor Kapernaum, pujilah Tuhan sudah selesai menjalani tindakan operasi pada hari Kamis 7 Agustus 2025 dan saat ini masuk ke dalam ruang perawatan di RSCM, Gedung A, lantai 4, kamar 415. Berita duka cita, telah meninggal dunia pada Minggu 3 Agustus 2025, Bapak John Happy Saragi, ya, yaitu orang tua dari keluarga John Ariaman Effendi Saragi, Inang Boru Purba, sektor Kapernaum, meninggal dunia di Tebing Tinggi, Sumatera Utara, dan saat ini keluarga sedang berada di kampung. Warga jemaat baru. Terhitung sejak hari ini, Minggu 10 Agustus 2025, resmi menjadi warga jemaat GKPS Depok. Yang pertama, Bapak Parlindungan Sipayung, Inang Masriani Saragi, pakon dua niombah, na parlobei Mikael Moris Sipayung, pakon Christian Gabriel Sipayung. Keluarga on pindah hun GKPS Cijantung, janah marianan i Jalan Haji Muhari, Kampung Sawah, Jatimulia, Cilodong, Depok, masuk bani wilayah pelayanan sektor Pilipi dengan nomor register 767.100. Hubani keluarga on, anggo riap do pakon hita beribadah, pangindo hanami ase jongjong ma bani ianan nasiam. On ma keluarga sanina nami, Parlindungan Sipayung, Masriani Saragi. Pangindo hanami, dob konsi salosei ibadah on, ase nasiam pakon koordinator sektor Pilipi, riap hita hu konsistori, ai ma marsahap i, ai ma aturan-aturan na berlaku i GKPS. Dan selamat bergabung ma bani GKPS Depok. Terima kasih, dan hundul ma nasiam. Selanjutnya ai ma kelas katekisasi. Bani sadari on masuk ma pembelajaran topik na parlobei, ipungkah jam 13, marianan i gedung Sintua John A. Saragi. Janah jumlah ni niombahta na mangihuti kelas katekisasi tahun belajar 2025-2026 adong 30 halak. Panitia pelantikan, pelantikan panitia HUT ke-46 GKPS Depok pakon Natal, na domma ihorjahon hita, goran-goran ni panitia domma adong ibagas warta jemaat. Bani hasoman nami, calon majelis, sesuai dengan persahapan nantuari akan diadakan pembinaan secara reguler kepada calon majelis setiap hari Kamis bani minggu yang kedua dan keempat jam 19 marianan i gedung Sintua John A. Saragi. Janah ipungkah ma bani ari Kamis on tanggal 14 Agustus 2025, topik yang pertama, suruhan dan panggilan sebagai pelayanan yang diajari oleh Pendeta Resort, Pendeta Juniaman Saragi. Bani nasiam seksi inang, PA nasiam bani ari Selasa tanggal 12 jam 17, na mangajari ai ma Pendeta Resort, na martugas ai ma inang sektor Emaus. Ibaen hanami bagas warta, songon na dob iwartahon bani minggu-minggu sebelumna, ai ma partumpuan inang saresort bani Minggu 21 September jam 9.30 i GKPS Tajur Halang. Janah bani wartanta, jalo nasiam do, ai ma undangan Komisi Perempuan PGIS Depok mengundang haganupan anggota Komisi Perempuan untuk mengikuti ibadah bulanan bani ari Kamis tanggal 21 marianan i GBI Kartini jam 16. Hita seksi bapa, totap ibaen hanami bagas warta, ai ma pangindoan ni pengurus seksi bapa tingkat resort hubanta untuk mengikuti berpartisipasi dalam kegiatan Porseni seksi bapa Distrik 7 tahun 2025 yang akan dilaksanakan pada 18-19 Oktober bertempat di GOR KONI Bandung, pertandingan badminton, catur, dan katekisasi. Bani nasiam orang tua nami lansia, ibadah nasiam kebaktian PA lansia jemaat Depok bani ari Rabu tanggal 13 jam 10 marianan i gedung Sintua John A. Saragi, pengkhotbah ai ma Pendeta B.D. Sumbayak dengan tema melakukan segala sesuatu dalam nama Tuhan Yesus. Janah ronsi ibadah, iadongkon do periodisasi kepengurusan tumpuan lansia jemaat Depok. Ijalo do homani undangan ibadah bulanan Komisi Lansia PGS Depok, ai ma na laho iadongkon bani ari Sabtu, 23 Agustus, marianan i Gereja Abaloh, Jalan Kenanga, Depok, parmasukni ai ma jam 10. Seksi sekolah minggu, kelas pembelajaran bahasa Inggris hari Kamis. Untuk kelas belajar kelas 4 sampai dengan kelas 6 SD, jam belajar jam 17. Warta humbani pengurus resort, na parlobei ai ma jadwal pertukaran pelayan mimbar tingkat resort, bani ari Minggu 24 Agustus, hita, pimpinan majelis, pakon majelis, pakon guru-guru sekolah minggu akan melayani di GKPS Tajur Halang, demikian juga sebaliknya. Kemudian undangan rapat panitia olob-olob resort, hubanta hasoman PMJ Depok, PMJ Tajur Halang, nasiam haganupan pengurus resort diundang untuk menghadiri rapat sadari on jam 13 ibaen ibagas ruang gereja. Kemudian undangan rapat pengurus seksi sekolah minggu tingkat resort bani ari Sabtu 16 Agustus melalui Zoom meeting, sekaligus juga perpisahan dengan pendeta sekolah minggu distrik 7, yaitu Pendeta Yeni Purba. Banta parhorja sermonta bani ari Selasa, pangajari ai ma Pendeta Juniati Saragih, moderator ai ma Sintua Victor Tudu Purba, ganupan hita majelis parhorja na martugas domma adong ibagas wartata. Tarpuji ma Tuhan, haganupan partonggoan setiap sektor bani minggu on boi terlaksana dengan baik, janah jadwal partonggoan na mangihut ai ma bani ari Jumat 15 Agustus 2025. Sektor Betsaida partonggoan nasiam ibaen i ruang sekolah minggu gedung Sintua John A. Saragih, na marambilan ai ma Pendeta Juniati Saragih. Emaus partonggoan kosong, Jeriko i rumah ni keluarga Nyonya Jintara Sipayung, boru Purba, na marambilan ai ma Pendeta Mersiana Saragih. Partonggoan sektor Kana kosong, Kapernaum, i rumah ni keluarga Parlin Girsang, inang boru Sipayung, ibaen i lobei ni ruang doa, na marambilan ai ma Sintua Victor Tudu Purba. Kolose partonggoan kosong, Pilipi, i rumah ni keluarga Benny Simarmata, inang boru Girsang, na marambilan ai ma Sintua Indra Sahari Saragih. Samaria, i rumah ni keluarga Sintua Calon Victor Silalahi, inang boru Saragih, na marambilan ai ma Sintua Ade Irma Purba. Majelis dan jemaat GKPS Depok mengucapkan selamat ulang tahun, baik itu ulang tahun kelahiran maupun ulang tahun perkawinan dalam periode 10 sampai dengan 16 Agustus. Adong 15 halak hita kuria ni Tuhan na marulang tahun bani periode tersebut. Secara khusus na merayakan ulang tahun bani sadari on ai ma Inang Intan Pertiwi Sianipar di sektor Emaus. Janah adong dua keluarga na merayakan ulang tahun perkawinan bani periode on, na parlobei ai ma keluarga Parlin Rianto Girsang, inang boru Lindawati boru Sipayung, Kapernaum, merayakan ulang tahun perkawinan 15 Agustus, na mangihut keluarga Sintua Joni Amran Girsang, inang Mary Henny boru Panjaitan, sektor Kana, merayakan ulang tahun perkawinan 16 Agustus. Na parpudi sahali masuk hita bani tingting parduiton, basahon hanami rekapitulasi penerimaan dan pengeluaran periode 3 sampai dengan 9 Agustus. Total penerimaan sejumlah Rp35.487.000, terdiri dari persembahan ibadah Rp15.829.000, kemudian banggal ni uhur Rp19.658.000. Total pengeluaran sejumlah Rp34.200.000. 547.135 rupiah. Sonai ma tingting ni kuria bani minggu on, tonggo pangipition, ubahon Bapak Wakil Pengantar Jemaat. Martonggo ma hita. Puji-pujian pakon terima kasih sombah nami hu Bamu Bapa i sorga. Tangkas tumang iahapkon hanami holong-Mu na banggal in, pangkasomanon-Mu, boi hanami ijon rup mamuji pakon pasangapkon Ham. Tuhan, sadari on marmalas ni uhur do hanami. Ai ma marhite olob-olob, domma tongon 122 tahun, Ambilan Na Madear das hu tanoh Simalungun, bani hanami halak Simalungun. Janah panorang on, hanami halak Simalungun, domma adong siantero ni Indonesia on. Songon kanon olob-olob nami, sai ringgas be ma. Jadi ma tongon hata-Mu na domma das, lobih sada abad na salpu. Ase lambin ringgas be ma hanami pataridahkon holong hubani haganupan jolma. Jadi ma tongon halak Simalungun bani haganupan aktivitas goluhni, pataridahkon hamuliaon hasangapon-Mu, ase lambin taridah ma tongon, lambin bahat ma tongon halak na roh porsaya hu Bamu, mamuji Ham. Tuhan Naibata Bapa nami na gok holong, bani panorang on sihol hanami martonggo sapaat, na parlobei ma hubani hasoman nami, na ibagas hagalekon ni angkula marhite na borita. Na parlobei ai ma mantan preses nami, Pendeta Sariaman Purba, na panorang on masuk ICU Rumah Sakit Ridwan Jakarta. Holong ma Ham Tuhan, marpasu-pasu ma Ham bani haganupan proses na nihorjahon para medis, dokter, perawat, sonai age tambar sipanganon, ase mangkorhon ai haganupan. Bapa Pendeta nami Sariaman Purba, lambin sehat ia, janah boi pulih seperti sedia kala, janah boi homa ia melanjutkan pelayanan i tongah-tongah ni kuria. Bere Ham kesabaran hubani haganupan keluarga ni Bapa Pendeta nami on, ase totap mangindo pangurupian pitah hu Bamu. Sonai do homa bani panorang on Bapa, bani hasoman nami na piga-piga panorang na salpu domma mandalani operasi tindakan pengangkatan tumor hu lambungni. Ai ma hasoman nami calon sintua Simson Purba. Janah malas ma uhur nami Bapa, bani haganupan tindakan operasi mardalan ibagas na dear. Janah panorang on domma masuk ruang perawatan. Marpasu-pasu ma Ham Tuhan, bani kelanjutan kesembuhan ni hasoman nami Sintua calon Simson Purba. Sonai age keluarga ni hasoman nami on. Marpasu-pasu ma Ham, cukuphon Ham ma haganupan kebutuhan goluh sidea. Aha pe ai Tuhan. Janah lobih hujai, lambin orot sidea, lambin berpengharapan pitah hu Bamu. Ai ma elek nami hu Bamu Tuhan. Bani hasoman nami na bagas pemulihan. Hasoman nami sintua Frans Damari pakon lombangni. Orang tua nami sintua Emeritus Sitangina Sipayu. Janah inang Kanaria boru Sinaga. Totap ma ibagas kuasa holong berbagai i. Marpasu-pasu ma Ham. Ase hu lobeian ni ari on, orang tua nami na hinaholongan uhur nami on, boi lambin sehat sidea. Bapa nami na i surga, nantoari do mardalan dear, ai ma pembinaan na parlobei bani haganupan calon syamas, calon sintua. Janah pembinaan on berkelanjutan do on 3 tahun hu lobeian ni ari on. Ase hubani hasoman nami calon syamas, calon sintua. Ase kisah setia, semangat ibagas mendalani pembinaan on. Songon na pinadas ni pendeta resort nami, bahasa materi pembinaan on sangat penting, tarlobih ma ai terkait doktrin, terkait pengajaran, ise do sasintongni Tuhan na iporsaya nami. Jadi ma tongon marhite pembinaan on, lambin ibotoh hanami ise Tuhan na isombah nami. Halani ai Bapa i sorga, marpasu-pasu ma Ham bani haganupan calon syamas, calon sintua. Sonai age pendeta resort, pendeta Inang Juniati Saragi, sonai age pendeta Mercy. Pasu-pasu Ham bani sidea, Ham kesehatan bani sidea, ase boi sidea padaskon materi bani pembinaan-pembinaan on. Tuhan Naibata Bapa nami na i surga. Bani panorang on homa, martonggo do hanami bani haganupan rencana-rencana, rencana ni seksi kategorial, sonai age non struktural. Ase marpasu-pasu ma Ham Tuhan. Ase haganupan rencana ai tontu pataridahkon hamuliaon hasangapon-Mu do na sihol horja. Termasuk ma ai na piga sesaat nangkin ai, domma ilantik panitia HUT GKPS Depok 64 26 tahun. Sonai age panitia Natal tahun 2025. Domma ilantik panitia. Tapi sasintongni haganupan do hanami huria GKPS Depok sada horja. Halani ai ma Bapa i sorga, ase sada hanami, marsiurupan hanami haganupan huria-Mu. Ase haganupan rencana na sihol ibaen panitia na paparpunguon hubani HUT sonai age Natal, boi mardalan ibagas na jenges. Holong ma atei-Mu Tuhan. Janah martonggo do hanami homa hubani bangsa negara nami Indonesia, secara khusus pemerintah Kota Depok, ase bere Ham hikmat kebijaksanaan, ase ibagas memimpin Kota Depok, bijak sidea Tuhan, adil sidea, lang pandang bulu, lang memandang suku dan agama, tapi mambahen sonaha masyarakat Depok damai sejahtera, aman. Tontu bani pasu-pasu-Mu. Boi ma tongon terjadi kedamaian sejahtera, aman kota nami Depok on, tarlobih aman ibagas na beribadah. Tongkin nari sihol ma itangar nami hata-Mu, hata hagoluhan in, na sihol ipadas inang pendeta nami. Pasu-pasu Ham, ya Tuhan, ase ibagas na padaskon hata-Mu, boi iarusi hanami kuria. Lobih hujai, boi horja hanami bani goluh nami siganup ari. Tarpuji ma Ham Bapa i sorga. Bahat tumang na sihol pangidohon nami hu Bamu, tapi talar do i lobei-lobei-Mu Bapa. Harosuh-Mu ma na saud i tongah-tongah nami. Ibagas Jesus Kristus, on ma tonggo nami, sombah nami hu Bamu. Amen. Na songon laho mangalo-alo hata ni Tuhan, na iubakkon pendetanta, mandoding hita, bani dodingta, doding seng tarbilangi be ganup rakyat-Mu in. Damei ni Naibata na mangatasi haganup hauhuron, in ma manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Horas ma hubanta haganupan. Selamat hari Minggu. Selamat olob-olob ma hubanta haganupan. Salam bere kiri kanan na i lobei nini, selamat olob-olob. Na marbuah do susian ni Tuhan Jesus. Maningon marbuah do susian ni Tuhan Jesus. Amen. Sonari bagas malas ni uhur, jalo hita ma hata ni Tuhan, ambilan banta sadari on, ai ma humbani Psalmen 33 ayat 12 das hubani 22. Hubasa ma hubanta haganupan. Martuah ma bangsa na mambahen Jahowa Naibatani, ai ma bangsa pinilihni gabe parbagianan Bani. Manatap-natap do Jahowa hun nagori atas, ikawahkon ganup anak ni jolma in. Humbani iananni martarakas, tonggor do Ia bani haganup na mangiankon tanoh on. Ia do na manjadihon uhur ni sidea. Ia mardiateihon sagala horja ni sidea. Seng monang raja marhitei buei ni bala. Seng maluah puanglima marhitei surung ni gogoh. Taroto do halak na mangajamkon gogoh ni huda. Ai marhitei gogohni na buei ai, seng boi ia paluahkon. Tonggor ma, dompak na mangkabiarisi do mata ni Jahowa. Dompak halak na marpangarapan bani idop ni uhurni. Laho paluahkon tonduy ni sidea humbani hamatean, anjaha laho pagoluhkon sidea bani musim lohei. Marhatengeran bani Jahowa do tonduynami. Ia do pangurupi pakon gantar bennami. Ai marhiteihonsi do malas uhurnami. Ai bani goranni na pansing in do hanami marhatengeran. Sai sorak ma Ham Jahowa, idop ni uhurmu bennami, songon na niarapkonnami humbamu. Sibarjai dasni, ipasu-pasu Tuhan ma hita haganupan, na sirsir manangihon hatani, jala horjahon hita bani goluhta siganup ari. Amen. Malas tumang uhurhu manjalo hata ni Tuhan sadari on. Mulai humbani persiapan na domma huahapkon, malas ni uhur banggal do na ipadas Tuhan hubanta marhitei hatani sadari on. Andohar haganup hita pagori kuria GKPS Depok on marmalas ni uhur. Adong na husongkahon uhur sonari? Adong? Adong na sedang aha? Galau. Lang sai jelas, ya, malas uhurni atap lang, lang sai jelas. Ya. Aha do bahasa Simalungunni? Galau. Ya. Kan ada lang jelas. Malas ni uhur pe hatahon lang, sedih pe hatahon lang. Gimana ya? Anggo na lang marpengalaman, adong do, tapi ya galau begitu ya. Adong na galau. tidak berarti harus kuat. Sonai do pengalaman nasiam. Lihat kenyataan. Muda belum tentu kuat, muda belum tentu sehat. Tua belum tentu tak berguna. Sakit-sakitan belum tentu podas mate. Iya. Nggak ada rumusnya. Kuat belum tentu menang, belum tentu sehat, belum tentu, belum tentu ganup. Ai lalu sanggah togak-togak ni jolma. Ijai orang. Bapak tua di. Sama siapa bapak tua? Siapa yang bisa mengukur kekuatannya itu? Itogu-togu namanya, itogu-togu, itogu-togu. Nggak bisa. Nggak ada rumus yang pasti untuk itu. Ase porini masa pe kadang-kadang ada agak-agak gundah gulana, galau. Ya, itu memang bagian dari perjalanan hidup kita. Tapi kalau kita yang bilang sadari on, Bapa Inang, kita haganupan di tongah-tongah ni situasita yang memang serba tidak pasti, banyak hal-hal yang tidak bisa kita prediksi dalam hidup ini. Anggo ipardiatehon hita bani ayat 13, 14 pakon 15, Psalmen 33 on, bahasa bani nasiam. Na pertama ipake hata ijon, manatap-natap do Jahowa hun nagori atas. Bayangkon nasiam ma sonaha na manatap-natap hun nagori atas. Sedangkan au hanjon matangkas huida nasiam ijin. Anggo sejajar do, piga ma na boi iida nasiam. Na so tumang pe beda ni jarak ma tangkas huida. Jolma biasa dope au, apalagi lah Tuhan. Manatap-natap do Jahowa hun nagori atas, satu kata. Kata kedua, ikawahkon do ganup. Tuhan melihat semua. Ayat 14, tonggor do Ia. Tuhan menilik, ya, pakai baik semua. Ayat 15, mardiateihon, memperhatikan. Memandang dari sorga, melihat, menilik, memperhatikan. Mata Tuhan fokus kepada bangsa pilihan. Anggo fokus ma panonggor ni Jahowa mangidah ham. Terus mata Tuhan on kepadamu. 24 jam sehari, 60 menit sejam, hubamu terus panonggor ni Tuhan ai. Nah, apa kamu? Nyaman? Enggak? Nyaman? Nyaman? Anak muda, kalau mata Tuhan terus on kepadamu, kamera itu terus kepadamu, nyaman? Hah? Enggak nyaman? John, nyaman do hubamu terus kamera itu? CCTV di gereja ini aja sering kita lupa. Asda, aduh, CCTV gitu ya. Apalagi lah kalau mata Tuhan itu. Kata kami baru sebagai syukurai. Mari kita evaluasi. Memang respon kita mungkin berbeda-beda. Ada orang yang nyaman. Ngapain takut gitu ya? Apa rupanya yang mau dikhawatirkan? Ngapain gelisah ya? Dos do ai songon mandompak ke polisi. Santabi, boi nasiam polisi dah. Santabi, marsantabi do au. Bah, nama biar mangidah polisi. Halani biar ni ihatai polisi. Padahal nama biar do ia. Kenapa? Misalnya kau berkendaraan, ketemu dengan polisi. Kenapa? Ada yang tidak beres dalam hidupnya soal berkendara. Sonai do homa na martuhan, anggo adong ihorjahon hita na lang beres, memang tak nyamanlah kamera itu on terus. Sadokah kebaktian on, aman do be? Jadi, nini jolma i gereja pe galang aman pe sonari on, parlaho ni jolma. Memang lang manangko ijon, lang marbaptis ijon, lang mangguru ijon, tapi mangado. Nini uhur nasiam. Mendua hati. Ia lang margajet on diri, porlu na botoh aha na masa i atas tanoh on. Sonai do, ia lang mamake sonon diri, borat tu malala mambobo biberon. Tapi anggo kan porlu Mazmur 33. Mau bahasa apa, semua ada. Tapi anggo lang hati-hati on do mana bahaya, ai ijon do judi online ai. Kan ijon do, Pak? Sagala balos ayo, memang sudah tadi kali. Ijon do ai. Kata orang ada juga yang saat ibarat berjudi online. Aduh, kan sedih ma daya tariknya itu, ini. Kalau bilang pun, roh hama ia lagi kuntik-kuntik aja daripada mana bilang. Ada yang check out Shopee ketika ibadah? Ih, nggak ada dah. Apalagi khotbahnya agak-agak apa gitu. Tapi bunuh diri, bapak mana pun kan, Shopee ini, oh, Shopee ada nih kan. Ada mau PHP saldoku ini kan, oh iya perlu ini, oh bisa jadi ada. Kalau memang begitu kelakuan kita, nggak nyaman lah memang mata Tuhan fokus kepada kita. Tapi anggo harapan bani pesta olob-olobta sadari on, haganup hita on nyaman dan bersukacita, marmalas ni uhur, mambogei barita malas ni uhur banggal, bahasa manatap-natap do panonggor ni Jahowa hubanta on haganupan, ikawahkon do hita, tonggor do Tuhan mardiateihon goluhta. Amin. Jangan ada yang tidak nyaman. Kalau ada yang tidak nyaman, tanggalkan yang tidak nyaman, yang membuat kau tidak nyaman itu. Berarti itu bagian dari manusia lamamu itu. Buang itu, khotbah minggu lalu. Marsabung do bilang udah. Ayo pulang roh bilang saminggu, mintor ketinggalan do ai sada episode. Ya, pernah siapa kita drama-drama Korea ai. To be continue. Ah, bilang oke to be continue do tongon. Anggo lang roh sahali gila, ah, do bilang minggu. Para pengkhotbah, ingat khotbah yang hari Minggu nih. Ya, begitu mau ini, ah, ya. Tanggalkan manusia lama itu agar kita merasa nyaman sekalipun 24 jam mata Tuhan itu memperhatikan kita, menatap-natap terus, menilik. Pas tuh, parlahounya, nggak apa-apa kalau sudah kita buang semua. Marmalas ni uhur hita haganupan. Amin. Ayat 12, anggo bahasa Simalungun, lang pitah bersukacita ia hatahon, anggo bani bahasa Indonesia ayat 12 ayat so. Berbahagialah. Ayat 12, martuah ma bangsa yang diperhatikan Tuhan tadi, yang itonggor Tuhan, ikawahkon Tuhan. Bukan gelisah. Ya, kita, setiap orang, setiap pribadi, setiap umat yang masih diperhatikan Tuhan harus bersukacita. Harus, jangan ada yang merasa terganggu. Kenapa? Au adong pengalamanku. Age pengalaman dokah on, halani berkesan tumang ai bangku, ingat do. Mungkin nasiam pe ongga do ialami nasiam ai, tapi halani ya giliranku sonari au. Ini kejadiannya tahun 98. Vikar dope au jadi. Lalu ada Mulai jalan sebentar. I rumah ai adong vikar pendeta sada, adong vikar belpro. Jadi halani au pe vikar ibarat panorang ai, halani kalak vikar na dua on, martandang hu jabu ni pandita on ma hu tetangga resort. Jadi sekali waktu di ruang, kan buka mulak-mulak di jabu, jabu pandita pe mulak-mulak di jabu. Lalu marturi-turi ma hanami hujai, masahapi na dia-dia, menertawakan pelayanan kami sendiri, kesalahan kami, kekurangan kami, tartawai ma hanami, hinata songon hinata, tartawai ma hanami. Sambil anak ai marhujai-hujai, laho hujai, manangkih hujai. Lalu anggo mama on, inang pendeta on, misal manangkih anak ai, goran-goranni. Eh, jangan, ya. Nah, itu agak yang inang. Tapi yang ia lang bergerak. Cio, jangan, ya. Lalu terus nang tatawai, tatawai. Terus tong bergerak ma pandita on. Melupa dia. Apa yang manangkap adik on? Nah, uma, adong i rumah ai songon lebih tinggi uma. Manangkih ma, tak manangkih. Lain pulang sikap pandita on anak ai, dia kan jatuh, ininya ke belakang begitu. Au bani panorang ai halani anak boru pe au lape huahapkon sodia holong na marniombah. Nini uhurhu, ih, luar biasa pendeta on, nini uhurhu, bapak on. Begitu kami luar biasa tertawa terbahak-bahak, segala dari nami, ramak kata riuh mau menimata on halani tertawai. Tapi matanya tidak pernah lepas dari anaknya. Nggak pernah lepas dari anaknya, walaupun marbual-bual itu soalnya ini mau terus dah. Papa nami doi marbual. Tapi dia bertindak pas, tepat waktu, lang terlambat. Selamat anaknya, lang madabu. Luar biasa, itu terkesan sekali bagi saya. Jadi huingat ma ai sanggah manusia bilang, coba, Bapa dunia ini saja tidak akan pernah melepaskan pandangannya dari anaknya. Bapa dunia ini saja berjuang semaksimal agar anaknya selamat. Halani aha? Halani anaknya. Halani aha? Halani harga ai bani. Begitu, bahkan lebih lagi, holong ni Tuhan hubani hita anaknya. Tuhan itu, apa nih, marpanatap ikawahkon tonggor mardiateihon sagala horja ni ise, ai ma bangsa na mambahen Jahowa Naibatani hubani bangsa na pinilihni. Tuhan kita itu begitu baik, begitu sempurna pemeliharaannya. Ipardiatei do haganup anak-anakni, ai ma hita on. Ipardiatei Tuhan do goluh ni hita kuria ni on. Dan pemelihara mata Tuhan yang tertuju kepada kita itu adalah dalam rangka keselamatan kita, bukan untuk mencari-cari kesalahan kita. Kalaupun ditemukan kesalahan kita, itu pun adalah untuk menegur kita agar kita berubah. Ase boi jumpah kita haluahon. Memang, wih, luar biasalah berkat Tuhan ini. Dipeliharanya, dijaganya hidup kita. Lang adong na lang ididah. Perhatian Tuhan itu adalah bukti pemeliharaannya bagi hidup kita. Amin. Ase anggo doding 432 ai. Sama siang ai. Ibotoh Jesus aha na porlu bamu. Ibotoh? Idoding botoh pala. Hah? Ase, mana dulu? Kenapa Yesus tahu? Ya, kita diperhatikan. Jadi, kurang siang malu, sudah mau tanya dari lagi. Ipilihkon hamajuan ni Buei tumang sihalilian. Na gati mambahen taruyu. Goluh na lang margagal. Halani ulang tarbadon. Ase ni uhur padamei. Na pinda i ma pahapan na sintong. Sai iirikkon ma Jesus. Sai iirikkon ma Jesus. Ididah Jesus, ikawahkon Jesus, tonggor do Jesus bani goluhta, bani goluhmu, bani isi ni uhurmu. Atap aha pe ai, atap aha pe na so lot ibagas uhurmu, ibotoh Jesus do ai, halani ipardiatei do ham. Maka inilah sukacita kita, karena kita mempunyai Tuhan yang sangat luar biasa baiknya. Iarusi Jesus do ai porini sonari lagi galau. Ibotoh do ai tene anggingking. Ibotoh do ai. Ibotoh Tuhanta ai do sonari na sihol ham, sihol-sihol malum ham humbani naboritmu i. Sabar ho danang. Ibotoh. Halani ai, aha ma kesaksian ni parpsalmen ijon? Pilihlah, jalanilah hidup ini di dalam takut akan Tuhan. Halani nongkan ai panramotkon ai, panongkon ni Jahowa na totap fokus ai, itujuhon hubani hinaholonganni do, hubani na marhabiaran do. Pilihlah. Kenapa? Kenapa disuruh memilih? Kenapa saya katakan memilih? Ayat 15, lang Ia do na manjadihon uhur ni sidea. Tuhan membentuk hati manusia, membentuk hati kita yang bisa memilah-milah, menimbang-nimbang apa yang terjadi dalam hidup ini. Age sonaha kuasa ni raja, lang otomatis selamat ia. Raja pe boi do mate i tangan ni anggotana, rakyatna na i tekean. Kecil. Nggak ada itu jaminan. Contoh-contoh na boi hita sonari, age bani dunia. Padahal dia sudah punya kuasa. Age piga lapis ibaen pertahanan. 16b, seorang pahlawan tidak akan tertolong oleh besarnya kekuatan. Seng maluah panglima marhitei suhum ni gogoh. Age na hagogohni, lang ai menjamin aman. Ya, berita dalam minggu-minggu ini, berita duka adalah Prada Lugia yang membuat hati kita miris. Nah, itu pun harus membuka hati kita untuk memilah-milah. Lang halani gogoh, lang halani togap ni badan. Ulang ia zaman goma meter-meter mardalan na laho selesai ma, tidak. Ayat 17. Bahasa Indonesia, kuda adalah harapan sia-sia untuk mencari kemenangan. Kuda adalah simbol kekuatan. Ai pe lang jaminan, taroto do halak na mangajamkon gogoh ni kuda. Lang halani gogoh. Maka hati yang diberikan tadi, pakailah itu menimbang-nimbang na tongon, na da tongon. Pengalaman ni parpsalmen ijon. Sitongonan ai ma marhabiaran hubani Jahowa, halani kawah do panonggor ni Jahowa hubani halak na mangkabiarisi. Andalkan Tuhan. Hubani Tuhan ma roh. Ai ma sitongonan. Karena Dia yang menjaga kita. Karena kita anaknya. Karena kita miliknya. Anggo hita inang, ijaga ham do tasmu i? Ijaga do. Anggo mangan di darat ai, hudia do uhurmu? Hu tas. Majelas ai, karena itu milikmu. Pasti berharga bagimu. Kita juga berharga bagi Tuhan karena kita miliknya. Ase hita ganupan bapa inang, mari bersukacita. Sadari on pesta olob-olobta, marmalas ni uhur ma. Amin. Ulang adong lalap na pusokan uhur, lalap. Enggak. Hidup tidak selamanya harus baik-baik saja. Ketika hidupmu pun tidak baik-baik saja, nggak apa-apa karena kita masih punya Tuhan. Ambillah pertemuan, apa lebih siapa? Tentang siapa? Abraham dan Sarah. Wah, jelas ma ai hari pertemuan. Keluarga Abraham dan Sarah tidak baik-baik saja. Oke, dari soal finansial mereka hampir kita katakan bisa lah ya, tapi pernah juga mengalami ketidakmampuan finansial, makanya harus ke Mesir. Apakah Abraham seorang yang sempurna? Tidak. Ongga do. Pernah langit bangun petugas da parinang kuda ase ama na ujai. Jadi gak ini, oh iya, am si Sarah boleh lagi dibuat Firaun. Dia bukan suami yang sempurna. Sarah apakah istri yang sempurna? Enggak. Karena dia boleh percaya bana hata ni Tuhan. Nah, kan perjanjian ini menjual ini kan. Pernah juga dia merayu Abraham untuk menyimpang. Tapi apa yang mereka lakukan di dalam semua itu? Mereka bertahan, bertahan mangkorjahon hata ni Tuhan, karena mereka punya pengharapan tentang rumah yang dibangun Allah. Ase sonari, seandainya hidup kita, bahkan keluarga kita, sedang tidak dalam baik-baik saja, jangan tergerus sukacita kita. Amin. Tertawa terlebih. Coba kasih senyum yang tercantik. Bukan karena ini masih tanggal Bagi beberapa orang mungkin tanggal 10 itu sudah anu di istilah ni hita ini, bulan tua. Lang piga hari. Makosong. Tanggal 30 do sonari isi dompet ni. Hari tanggal 1, cicilan. Apalagi? Apa yang mau mulai kita hutan ini halak ai, kita masih coba-coba makan. Lagi mau masih ada cicilan rumah, cicilan keluarga, uang sekolah ni anak, uang antar jemput, les, obat, tukang marga. I huta kan perlu do obat tukang marga. Ya, i huta do hita, anggo lang i do hita lang opat on, lang adong pamilinta. Nini si Leo, gaji ini sebulan berapa? Iya, tertulis gaji sebulan segitu. Yang masuk ke rekening untuk dikelola berapa gitu. Tapi walaupun hidup kita seperti itu, jangan tergerus sukacitanya. Apalagi ada dong marolop-olop, maka malas ambilan na madear, na patugahkon hubanta, kawah do panonggor ni Tuhan hubanta. Alani ai, malas ma uhurta. Amin. Sukacita jangan diukur karena duit. Ase hita na kaya das hape boi tatawai dunia hita na miskin on lang. Enak ma da, lang sonai. Sukacita kita adalah karena kita tahu, kita ingat bahwa mata Tuhan selalu on kepada kita. Inonoi Tuhan do ahu na sedang bersedih on. Iboto Tuhan do sonari bahwa sonari ahu sedang bergumul tentang on. Pasti ibere Tuhan do gogoh hubakku, halani anak haholonganni do ahu. Amin. Ase kuria GKPS Depok, ya, semakinlah mengandalkan Tuhan. Bersukacitalah. Ikuti aturan Tuhan. Seperti keluarga Abraham itu yang diproses menjadi luar biasa, dan kita adalah keturunannya. Selamat menjalani hidup dan lakukanlah yang terbaik, takut akan Tuhan. Karena mata Tuhan selalu fokus kepada kita anak-anak. Ayat 18 bani teks on, ini soal terjemahannya, tapi ase hona do hubanta. Mari coba kita bermazmur. Tonggor ma, dompak na mangkabiarisi do mata ni Jahowa. Dompak halak na marpangarapan bani Tuhan. Gantilah halak itu dengan Allah. Ya, bahasa hita ayat 18, tapi ganti ham hata halak ai dompak ahu. Masih harus kan? Tompu ham tontonmu i. Bahasa na ham pe ipardiatei Tuhan. Bahasa hita ayat 18, sada, dua, ya. Tonggor ma, dompak na mangkabiarisi do mata ni Jahowa. Dompak ahu na marpangarapan bani idop-idop. Sada nari. Tonggor ma, dompak na mangkabiarisi do mata ni Jahowa. Dompak ahu na marpangarapan bani idop-idop. Pos ma uhurmu, martuah ma ham bani goluhmu. Amin. Martonggo hita. Malas tumang uhurnami Tuhan, mamuji Ham, manombah Ham, mangirik-irik Ham bani goluhnami. Halani iboto hanami, harga tumang do hape hanami on i lobei-lobeimu. Totap do itatap-tatap Ham, tonggor do pangkawahmu hubannami. Lang adong na lang iboto Ham na masa bani goluhnami. Lang adong na lang iboto Ham na porlu bani goluhnami. Porini adong na sompat salah mangarusi bani pangkawahmu gabe bulisan ia. Tarima kasih ipodahi Ham hanami. Lang mambahen mabiar hanami halani ai, lang gabe bulisan hanami marhitehon ni pangkawahmu. Tapi lambin bersemangat, lambin marmalas ni uhur do hanami. Halani holongmu do ai ipatandahon Ham marhitei pangkawahmu. Tarima kasih Tuhan. Dong Ham Tuhannami. idop ma Ham. Tuhan, saur hanami mamboban dodeh-dodehMu, age pe porsaya do hanami ididah jangkon Ham do na masa bani juah-juahMu, Bapa, pandita nami, Pandita Sariaman Purba. Tapi ibagas holong nami, ibagas haporsayaon nami na toguh Bamu, iboban hanami juah-juahMu, holong ateiMu Tuhan, tangkapkon Ham tanganMu na kuasa in, halani Bamu do hamalumon, markuasa do Ham. I atas ni haganupan pangidoan nami, ielekhon hanami Bamu, pasauh Ham harosuh ni uhurMu Tuhan. Halani dob do jegisan sura-suraMu marimbang sura-sura nami. Saud ma Bapa, Ham ma na manambah. Pargogohi Ham ma inang pakon niombah pakon haganup keluarga. Ase tetap sidea marpangarapan Ho. Ase tetap sidea bersemangat mendukung pambere holong na terbaik bani Bapa Pandita nami, Pandita Sariaman. Sonai homa age bani Bapa calon sintua Simson Purba, malas uhur nami Tuhan, bani pangungkapionMu na paurahkon haganup proses, ididah hanami do pasu-pasu na luar biasa, lancar haganupan proses operasi. Tuhan, sonari sedang dalam masa pemulihan juah-juahMu, jamah Ham ia Tuhan, semangat rumah bobo na boi berproses merespon haganupan tindakan pakon obat na ibere. Bere Ham ma Tuhan. Age keluarga, inang pakon bani sidea, pasu-pasu Ham ma Tuhan. Bere Ham bobo, ase tetap semangat, sabar inang, ibani na marawat bapa, sonai homa age niombah. Marpanatap Ham Tuhan, artupi Ham hauhuron hanami kuriaMu on, laho masibere-bere ma mangurupi keluarga on, ase hampung pahan sidea bani proses pengobatan. Malas uhur nami bani pemulihan ni Bapa Sintua nami, Sintua Frans Damanik, domma riap nami, sonai homa age Felix Damanik, na domma mulak hu rumah sakit Tuhan, lambin sempurna Ham kondisi kesehatan ni Bapa Sintua Frans pakon Felix. Ase gok malas ni sidea, domma keluarga, domma sidea. Tarima kasih Bapa. Totap do homa itonggohon hanami Bamu, proses pemulihan ni inang Kanaria Sinaga, inang Sintua Sintalina Sipayung. Pakon tapadong tongtong nami lansia, na ibagas proses adong na hurang margogoh bani angkulani Tuhan, parsahapkon Ham haganup orang tua ni lansia on, bahasa pasu-pasu na luar biasa do ai ma hirik bani umur na ganjang na ibere Ham bani sidea. Ase ulang halani adong moru gogoh ni sidea, gabe moru ma haporsayaon sidea, gabe tambah runtut ni sidea, mambahen terganggu anggota keluarga. Sehingga ganup orang tua nami lansia mangidah banggal ni pasu-pasu, age marhitei gogoh ni sidea lambin moru halani umur na ganjang. Ia nami on haganup pagori ni kuriaMu Tuhan, orang tua, bapa inang na sedang aktif marhorja, pasu-pasu Ham hanami, bani tanggung jawab nami, pasal niombah nami be. Age haganup niombah nami Tuhan, na marsikolah bani jenjang na lebih rendah, ronsi na lebih tinggi bani haganup pargoluhan ni sidea. Ipaondos hanami tanganMu Tuhan, lang tarjaga hanami langkah ni niombah nami. Tapi pos uhur nami, anggo totap hanami marondos Bamu, niombah nami pe harga do Bamu, ikawahkon Ham do sidea. Pos uhur nami Tuhan, pasu-pasu Ham ma sidea. Iboban hanami hasoman nami na marulang tahun partubuh parsahari on, tanggal 10, ai ma Inang Pertiwi boru Simarmata. Terima kasih Bapa, tambahkon Ham uhur ni hasoman nami on, Tuhan, malas ni uhur, malas ni uhur. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 16 ayat 29. Bere ma bani Jahowa hamuliaon ni goranni. Boan ma galangan, anjaha roh ma nasiam hu lobeini. Sombah ma Jahowa marpakean na mapansing. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Sanggah patumpu galangan hita, mandoding hita hubani doding, doding galangan. Domma ihasoman Ham hanami. Janah ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujian nami. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goran-Mu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaon-Mu i dunia on. Ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Ganup binere-Mu in tonduy pakon tangkulang. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goran-Mu. Sai roh ma harajaon-Mu, sai saud ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan arian. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami boi Ham parlajouon, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Misir ma nasiam, anjaha paruhurhon nasiam ma hata ni Tuhan Jesus na mangkatahon: Hanima do garam ni dunia on. Hanima do panondang ni dunia on, gabe saksingku ma hanima. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma uhurni hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen. Salom ma banta ganupan, salam olop-olop hubanta, pangindoan nami hubanta bagas malas ni uhur. Terima kasih hubani Inang Pandita pakon haganup na melayani bani sadari on. Tuhan masu-masu pesta olop-olopta sadari on ibagas sederhana, halani tanggal 14 September holi olop-olop resort iadobon hita ijon. Paima isalami hita ganupan sipalugas i lobei, termasuk panitia pakon ni keluarga na baru. Jadi yang panitia pakon keluarga na baru kita akan menyalami di depan. Arap uhur nami ase isi hita ma teken les penggalangan dana na maposo, halani sampai data na bodari masih 77%. Masih kurang 23%, arap uhurta sadari on boi itutup hita penggalangan dana na maposo. Sonai ma, sebelum salami hita, riap ma hita jongjong lobei ganupan, marsijoloman tangan hita kiri pakon kanan, hatahon hita ma salam olop-olop tolu hali, dob posi ai hatahon hita haleluya horas. Marsijoloman tangan hita, hatahon hita ma salam olop-olop. Salam olop-olop. Salam olop-olop. Salam olop-olop. Haleluya horas. Ijon ma nasiam siparugas, isalami hita. Siparugas, panitia pakon keluarga na baru, i lobei ma nasiam, ase isalami. Keluarga na baru, langsung, langsung. Panitia.